Nach cuir sibh fàilte air Joy Dunlop! Halò! Halò, Joy! Taing mhòr airson a thighinn a-steach còmhla rinn a-nochd. Bha sinn airson beagan fiosrachaidh fhaighinn bhuat mu Sheachdain na Gàidhlig. Nach innis thu dhuinn beagan mu dheidhinn agus mar as urrainn do dhaoine pàirt a ghabhail? Uill, 's e seachdain mhòr a th' ann, làn Gàidhlig. Bidh iomadh dòigh ann gus pàirt a ghabhail innte. Dh'fhaodadh tu tighinn a-staigh do sheisean sgoile leis a' chlas agad. Dh'fhaodadh tu tachartas a fhrithealadh, no 's dòcha bhith a' coimhead air dè na h-iomairtean sònraichte a th' ann tron t-seachdain. 'S e rud sònraichte a th' ann gun teagamh, agus tha mi a' faicinn gu bheil lèine-t gu math spaideil ort an sin. Agus tha sin freagarrach oir bidh mi fhìn is Emily a' feuchainn ri na lèintean-t againn fhìn a dh'aithghearr. Tha Zach agus Emily a' dèanamh lèine-t an duine airson Latha nan Lèintean-T Gàidhlig, is tha mise a' dol a thaghadh cò aca an e an tè as fheàrr. Zach, an inns thu dhuinn mun tè agad fhèin? Uill, Joy, tha mi ag aideachadh nach eil mise uabhasach math le ealain, ach chanainn-sa gu bheil teachdaireachd chudromach agam an seo, dà chànan, dà chultar, iomadh cothrom. Sin fìor, le cinnt, ach Emily, dè mu do dheidhinn-sa? Uill, tha mise a' smaoineachadh gu bheil stoidhle gu math cudromach le lèine-t, mar sin chuir mi tòrr dathan is rudan sònraichte air an fhear agamsa. Seo doirbh, a chàirdean, teachdaireachd làidir, cudromach ach lèine-t gu math spaideil, agus gur e seo an tè a chuirinn orm, agus 's e Emily a bhuannaicheas. Meal do naidheachd. Tha Latha Abairt na Gàidhlig mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig cuideachd, agus mar sin tha sinne air cuid de na h-abairtean as fheàrr leinne a thaghadh. Zach, dè an abairt as fheàrr leat? Uill, is toil leamsa, am fear a bhios fada gun èirigh, bidh e na leum fad an latha. Ò, gu math iomchaidh. Dè mu do dheidhinn-sa, Joy? 'S fìor thoil leamsa, 's math an sgàthan sùil caraide. Is toil leamsa sin gu mòr cuideachd, sin snog. Dè mu do dheidhinn-sa, Emily? Cùl a' bhìcis. Uill, dh'inns sinne dhutsa an fheadhainn as fheàrr leinne. Zach, 's e cùl a' bhìcis a thagh mi. Ò, uill, cuimhnichibh, a chàirdean, gur e Seachdain na Gàidhlig a th' ann. Cleachd i no caill i. Halò, a chàirdean, 's mise Joy Dunlop, agus nach mi a tha air mo dhòigh gur e Seachdain na Gàidhlig a th' ann. Bidh Seachdain na Gàidhlig a' comharrachadh agus a' togail inbhe na Gàidhlig air feadh an t-saoghail. Tha an t-uabhas thachartasan ann agus tha mi an dòchas gum bi sibhse an sàs ann an tòrr aca. Nach greas thu ort, Angus, tha sinn cho fadalach. Haidh, chan eil ach seachdain no dhà bho fhuair mise mo chruachainn ùr. Thuirt mi riut nach robh còir agad bodraigeadh leis an operation a bha sin. Dìreach faigh bat coltach ris an fhear a th' agamsa seo. Fuirich ort. Seall cò th' ann. Joy? Ciamar a... Nach robh fios agad gun robh Joy gu bhith anns an stiùidio còmhla rinn an-diugh? Bheir sinn mionaid do Dhòmhnall Angaidh agus cluinnidh sinn barrachd bho Joy ann an greiseag. Uill, Joy, tha e cho math d' fhaicinn anns an stiùidio, ach tha rudeigin agam ri togail leat. Seadh, dè th' ann? Uill, uaireannan tha an aimsir agad ceàrr. Tha cuimhne agamsa latha ann an 1939, agus thòisich e a' cur an t-sneachd ann am meadhan an t-samhraidh. Cha mhòr nach do mharbh mi. Uill, tha mi uabhasach duilich gun do thachair sin, Angusina. Uill, 's e fan mòr a th' ann an Dòmhnall Angaidh a tha a' suidhe ri mo thaobh an-dràsta agus, ò, seall air cho nearbhasach 's a tha e. Am biodh tu cho math agus peann a chur ri pàipear dha? Mo làmh-sgrìobhainn? A bheil thu cinnteach, a Dhòmhnaill Angaidh? Ceart ma-thà. Seo dhutsa. Ò, taing mhòr airson sin a dhèanamh dha, seall cho toilichte 's a tha e. Agus taing mhòr airson tighinn a-steach dhan stiùidio, bidh an fheadhainn cho farmadach. Halò agus fàilte gu Na Naidheachdan Neònach. Chun a' chiad sgeulachd ma-thà, agus chaidh Seachdain na Beurla fheuchainn le buidheann de choin-chaorach ann an Leòdhas na bu tràithe an t-seachdain. Tha sin ceart, leis gur e Seachdain na Gàidhlig a bh' ann, agus gun robh iad fileanta sa Ghàidhlig mar-thà, shaoil iad gum biodh e math an cothrom a ghabhail beagan Beurla ionnsachadh. Cha deach cùisean ro mhath ge-tà, coltach ri na coin, b' e a' Ghàidhlig an aon chànan a bh' aig na caoraich. Chaidh na caoraich drol nuair nach robh iad a' tuigsinn facal a bha na coin ag ràdh, agus cha robh càil a dh'fhios aca dè bha na coin ag iarraidh orra dèanamh. Chaidh na coin-chaorach air ais gu math sgiobalta gu bhith a' bruidhinn na Gàidhlig. Seo agaibh a-nis Joy leis an aimsir. Fàilte oirbh uile. Uill, tha cùisean gu bhith dìreach uabhasach a-màireach, agus i a' sileadh faclairean Gàidhlig. Feuch gum fuirich sibh a-staigh, ach ma dh'fheumas sibh an taigh fhàgail, thoiribh leibh ur clogaidean. Sin agaibh ma-thà na naidheachdan neònach. Tuath gu deas, an ear 's an iar, chan eil iad feumail 's chan eil iad fìor. Uill, mar a chì sibh, tha a' chuibhle a' nochdadh, agus chan eil sin a' ciallachadh ach aon rud. Fìrinn neo-fhlan. Agus tha na riaghailtean gu math sìmplidh. Cuiridh sinn car dhan a' chuibhle agus taghaidh i cò tha dol a chluich. Tha sin ceart, Emily. Ge bith cò thaghas a' chuibhle, bidh aca ri ceist fhreagairt. Ma gheibh iad a' cheist ceàrr, thèid am flanaigeadh. Ma gheibh iad a' cheist ceart, uill, flanaidh sinn cuideigin eile. Ach leis gu bheil mi fhìn agus Zach an seo a chluich iomadach uair, chan eil ach aodann Joy air a' chuibhle. Duilich, Joy. Ceart ma-thà, Zach, nach cuir thu car dhan a' chuibhle? Ò, nì mise sin. Ò, seall siud, cò shaoileadh e, tha e air landaigeadh air aodann Joy, agus tha sin a' ciallachadh, Joy, gu bheil an t-àm agad a-nis fìrinn neo-fhlan a chluich. Fìrinn. Neo-fhlan. Uill, Joy, airson am flan a sheachnadh, chan eil agad ach a' cheist a tha seo a fhreagairt. Cò a bhuannaich a' chiad Bòrd nan Dùbhlan a bh' aig CBBC ALBA? A bheil fios agad? Chan eil, faodaidh mi Zach a ràdh? Ò, Joy, tha thu ceàrr, 's e Calum a bh' ann. Agus leis a sin, Zach, nam biodh tu cho math. Aha. Ò, mo chreach, ciamar a chòrd sin riut, Joy? Ò, tha mi a' faireachdainn gu math ciontach, Emily. Ò, yeah, cha robh siud math. Cha robh.